Igitondo cyiza, ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje kubana natwe hano kuri Ibakwe Media TV. Ni amakuru agezweho mu karere ka Afurika y'Uburasirazuba, ni amakuru agezweho ku butaka bw'Uburasirazuba bw'igihugu cya Kongo ndetse no hakurya y'inyanja ngari. Uburusiya bufata ingamba zikomeye, ariko mu Burasirazuba bwa Kongo ariho nza guhera ubundi nsoreza hakurya y'inyanja ngari. Ndakubwira ko mu Burasirazuba bwa Kongo uwitwaga General Obedi wo mu ihuriro rya Coalition Libre pour la Democratique cyangwa CRD riri mu yagize imitwe y'abazalendo ifasha ingabo za leta ya Kongo FARDC guhangana n'umutwe wa M23. Uyu mugabo yishwe mu buryo bukomeye cyane, arashwe. Amakuru aturuka mu Burasirazuba bwa Kongo aravuga ko ngabo Obedi yabonetse yapfuye. Amakuru aravuga ko yarashwe na drone ya M23. Urupfu rw'uyu mugabo rwemejwe n'abarimo guverineri wungirije w'intara ya Kivu y'Amajyepfo ku ruhande rwa M23 Ngarambe Manzi Wiri, ndetse ku rubuga rwa X yahoze yitwa Twitter niho yabitangarije. Aravuga ati M23 yabashije kurasa uyu mujenerali, ati yari umwe mu basirikare bakomeye muri FARDC, yari umwe mu bayobozi b'urugamba ndetse yaranakuriye ikijyanye n'ubutasi muri uyu mutwe wa CRD. Ni umwe mu mitwe igize abazalendo. Kugeza ubu ngubu rero urupfu rw'uyu mugabo rwaciye igikuba gikomeye cyane, kuko yiciwe mu mirwano ikomeye cyane imaze iminsi ibera mu bice bya Rubaya muri teritwari ya Masisi, ndetse imirwano iri guca ibintu muri Masisi. Kugeza ubu ngubu iki gice cya Rubaya rwabuze gica, ese ni M23 iri bukegukane cyangwa ni FARDC, dore ko hakomeje kugwa benshi. Uyu mujenerali kandi biranavuga ko yanicanwe n'abandi basirikare bakomeye cyane muri FDLR, ndetse amakuru aranavuga ko uwahoze ari umuyobozi wa FDLR Foka Chirimwami Peter wahoze ari guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru n'abandi bishwe mu minsi ishize. Mu minsi ibiri ishize nibwo nyine FARDC ndetse n'abajenosideri ba FDLR batwitse abaturage, hanyuma uyu munsi abantu benshi bahunze ndetse bayabangira ingata. Kugeza ubu ngubu rero uwahoze akuriye Special Force ya FDLR Mudacumura Silive wahoze ari umuyobozi wa FDLR Foka, ndetse na Major General Nkuba Peter Chirimwami wahoze ari guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru, aba bose bamaze kwicwa na M23. Bari bamwe mu nkingi za mamba muri FDLR. Rero bivuze ko M23 ikomeje guca intege bikomeye cyane igisirikare cya leta, ndetse ndakubwira n'urugamba ruri kubera mu bice biteganye na hano Rubaya ntago byoroshye. Urufaya rw'amasasu ruracyumvikana, ingo z'abaturage bo bazivuyemo rwose bakwira imishwaro kubera urugamba ruri kubera muri bino bice bya Rubaya. Ndarakubwira ko M23 yavuze ko byuko nyine uduce tugera ku 8 nyuma y'uko igisirikare cya leta gitangaje ko cyatwigaruriye, ariko ngo byari amakuru yo kuyobya amahanga ndetse no kugaragaza ko baciye intege M23 mu buryo bumwe. Gusa utu duce tugera ku 8 mbabwire ko tukiri mu maboko ya M23, ndetse byanahamijwe na guverineri wungirije w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru Ngarambe Manzi Wiri abinyujije ku rubuga rwa X yahoze yitwa Twitter. Avuga ko M23 ikomeje kugenzura tuno duce turimo na Rubaya, ariko aha Rubaya M23 rwose ngiri kuraswa mu buryo bukaze, ndetse bishobora no guhinduka ku rugamba isaha ku isaha mu gihe yakomeza kuraswaho, kuko iri kuraswaho mw'abantu mwe. Ibyo ntabwo ndi bubice ku ruhande. Ndakubwira indi mirwano ikaze cyane iri kubera muri Masisi, ndetse amakuru aravuga ko impande zombi zikomeje kugenzura ibice ku bice. Gusa hano Masisi amakuru ahari nuko FARDC abari kugaba ibitero kuri M23 n'abari guturuka muri Warikare. Ati ntabwo ari abari muri ino Masisi gusa, kuko Warikare ni hamwe mu hari ibirindiro bikomeye cyane cyane kamwe mu duce dutuwe cyane ka Nyavyondo, ngo harimo ibirindiro bikomeye cyane by'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa. Amakuru avuga ko rero ngo ariho bari guturuka bakaza kugaba ibitero muri teritwari ya Masisi hano muri ibi bice. N'ubundi ubu urugamba ntabwo rworoshye, ndaza kubyinjiramo byose mbabwira uko byifashe. Ndakubwira ko no mu Minembwe iki gice cya Minembwe cyongeye kwinjira mu bihe bikomeye cyane nyuma y'ibitero bikomeye cyane byangije amazu y'abaturage ndetse bikanasiga
abaturage benshi bahaguye ndetse indege za drone zo ngo zarahatwitse zizangiza n'imirima y'abaturage mu buryo bukaze. Ndakubwira akaga gakomeye cyane gakomeje kugerera kuri iki gice cya Minembwe. Si ibyo gusa, ndaza no kukubwira ko muri Uganda Perezida Yoweri Kaguta Museveni yahawe amajwi na Minisitiri w'Intebe wungirije asaba abapfumu kumumwicira. Magingo ya mu gihugu cya Uganda ibintu ntabwo byoroshye muri guverinoma ya Uganda. Uwahoze ari perezida w'inteko nshingamategeko yitwa Rebecca Kadaga yongeye kuvugwaho nyuma y'uko hasakaye amajwi bivugwa ko ari nyine yari ari kuvugana n'abapfumu. Ikinyamakuru Chimp Report cyatangaje ko aya majwi yaganiriweho mu nama iheruka kubera muri Perezidansi ya Uganda Entebbe. Amakuru yatangajwe kandi n'abantu bavuga ko bazi ibyabereye muri iyi nama baravuga ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yagaragaje impungenge ko aya majwi mu biganiro yagiranye n'abayobozi bakuru bo mu ishyaka rya NRM abereye umuyobozi. Muri aya majwi humvikanyemo abantu basobanurwa nk'abapfumu bavuga kuri politike nyine ya Uganda ndetse no mu bikorwa byo kubarinda mu buryo bw'amayobera, nyine mu buryo nyine budasanzwe. Nuvuga ngo nuvuga ngo aya majwi bumvaga yari amayobera, nyine yari arimo amacenga akomeye cyane. Ibi rero byateje ubwoba bukomeye cyane Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Bivugwa ko ngo yahawe amajwi n'abantu bamubwiye ko ngo uwitwa Kadaga usanzwe ari Minisitiri w'Intebe wungirije ko muri iki gihe yaba yarasabye ko ngo abapfumu bamwica we ubwe. Umugore we Jeannette Museveni ndetse na murumuna we General Salim Saleh ngo bose bakabicana. Uyu mugore akomeje ngo kugera amajanja Yoweri Kaguta Museveni ngo arashaka kumwivugana. Ibyo byose ndaje kubikubwira nkubwire ido nido. Hakurya y'inyanja ngari, amakuru aturuka mu Burusiya aravuga ko Uburusiya bwariye karungu kubera ibitero bya Ukraine, ndetse Uburusiya ngo bukaba bugiye kongera kwihorera mu buryo bukaze nk'uko byatangajwe n'abavuga rikijyana muri iki gihugu cy'Uburusiya ndetse n'abari hafi ya Perezida Vladimir Putin. Baravuga ko ngo ibitero bigiye kubura mu gihugu cya Ukraine. Reka munyemerere ibyo byose mbivi muzini muzingo ubundi mbabwire akantu ku kandi. Reka mpere mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yitwa General Obedi Ngabo yishwe na M23. Uyu yitwa General Ngabo Obedi wo mu ihuriro rya Coalition Librairie pour la Démocratique CRD riri mu yigize imitwe y'abazalendo ifasha ingabo za leta ya Congo FARDC mu ntambara irwanamo na M23. Yishwe n'umutwe wa M23. Amakuru aturuka mu burasirazuba bwa Congo aravuga ko uyu Ngabo Obedi yabonetse yapfuye guhera kuwa gatanu nibwo amakuru yatangiye gusakara. Urupfu rw'uyu mugabo rwemejwe n'abarimo guverineri wungirije w'intara ya Kivu y'Amajyaruguru ku ruhande rwa M23 Ngarambe Manzi Willy. Ku ruhande rwa M23 bo bavuze ko babonye nyine uyu murwanyi aryamye ku musozi ahaberaga imirwano ikomeye cyane muri teritwari ya Masisi. Mu minsi ibiri ishize M23 iri kurasi ibirindiro by'ingabo za leta ya Congo FARDC bikanasiga uyu mujenerali Obedi arashwe. Yaje asanga abandi barimo witwa Rurinda wahoze akuriye Special Force ya FDLR ndetse na Mudacumura Sylvain wahoze ari umuyobozi wa FDLR Foka. Aba baje basanga General Major Nkuba Peter Chirimwami wahoze ari guverineri w'intara Kivu y'Amajyaruguru ndetse n'abandi. Amakuru avuga ko uyu Ngabo Obedi yiciwe mu mirwano ikomeye cyane yabereye mu gace ka Rubaya muri teritwari ya Masisi ho muri Kivu y'Amajyaruguru. Akomeje kubera urugamba rutoroshye ndetse imirwano ikomeye cyane yongeye no gusatira uduce dukomeye cyane twa Rubaya ndetse n'uduce twa Kaniro. Kugeza ubu ngubu imirwano iri kubera mu birometero bigera kuri 30 kugira ngo winjire muri Rubaya, uko M23
ikomeje kuvuga ko imirwano iri kubera hano ikomeje gusatira ingo z'abaturage, ndetse ingabo za leta ya Congo FARDC zigambye mu minsi ishize ko zambuye M23 uduce tugera ku 8 muri teritwari ya Masisi, ariko ahangaha ngo bari kuyobya amahanga ndetse bari no kuyobya abakurikiranira hafi by'iyi mirwano mu burasirazuba bwa Congo, kuko amakuru aravuga ko utu duce twose tugifitwe na M23. Ati nta muzalendo cyangwa umu FDLR cyangwa umu FARDC ukiri muri aka gace, dore ko M23 agace ku munsi w'ejo yabambuye kari gasigaye kari agace ka Kabobi. Aka gace kose kari karimo ibirindiro bikomeye cyane by'abajenosideri ba FDLR kugeza ubu ngubu. Mbere yaho igitangazamakuru cyandika amakuru menshi cyane yo mu burasirazuba bwa Congo, cyane cyane iyi mirwano, baratubwira ko FARDC yatakaje uduce dukomeye cyane, harimo n'uduce tw'ingenzi twegereye agace ka Rubaya, mbere y'uko bafata uduce, ndavuga ku ruhande rwa M23. Mbere ko bafata tuno duce babanjije kwivugana bamwe mu bayobozi bakomeye cyane muri FDLR, aho guverineri wungirije w'intara Kivu y'Amajyaruguru ku ruhande rwa M23 Ngarambe Manzibiri abinyujije ku rubuga rwa X yahoze yitwa Twitter yagaragaje ko M23 ikomeje gufata uduce dukomeye cyane muri Rubaya, muri Masisi Bambe, aho iri gukomeza nyine no kurinda Rubaya. Ati inzozi zacu no gukomeza kurinda abanyekongo, kubarinda ndetse no kubashakira amahoro. Kuri ubu ngubu amakuru aravuga ko kugeza mu masaha y'isa moya n'igice zo ku munsi w'ejo aribwo M23 yari ikomeje kugenzura uduce twa Kinigi ndetse na Kibobi. Ibi bitandukanye n'ibyari biri kuvugwa ko twaba twaguye mu maboko ya leta ya Kinshasa. Gusa imirwano iri kubera muri ibi bice n'ubundi yongeye guca ibintu, kuko magingo ya ni imirwano bisa nk'aho iri gusatira neza igice cya Rubaya cyiciwemo Liyetona Colonel Rwiringoma wari umuvugizi wa M23 mu minsi ishize. Reka amakuru y'imirwano nyakomereze muri Kivu y'Amajyepfo. Imirwano ikaze hagati ya leta ya Congo FARDC ndetse n'abazalendo bafatanya bahanganye n'umutwe wa M23 yongeye kubura muri Kivu y'Amajyepfo, mu bice by'Abanyamulenge, mu bice bya Mikenke ndetse na Gakenke, utibagiwe n'igice cya Minembwe. Hongeye kubura urugamba rukomeye cyane rwahuje impande zombi. Amakuru aravuga ko ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa n'ingabo z'u Burundi aribo bari bayoboye bino bitero. Amakuru kugeza ubu ngubu aturuka muri ibi bice aratubwira ko imisozi miremire y'Umulenge muri Kivu y'Amajyepfo ngo hongeye kumvikanamo imirwano ikomeye cyane ndetse n'umutekano muke. Ibi bikomeje gufata indi ntera, aho bivugwa ko ibi bitero byakozwe hakoresheje indege za drone zibasiye imihana ituwe n'Abanyamulenge mu gace ka Rundu. Nk'uko amakuru akomeza bivuga, ibi bitero biravugwa ko byagabwe n'ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa n'abafatanyabikorwa babo barimo ingabo z'u Burundi ndetse n'abajenosideri ba FDLR. Bivugwa ko kuva ku isaha 12 z'igitondo ndetse n'isaha 11 z'umugoroba aribwo izo drone zari zimaze kugaba ibitero mu gace ka Rundu. Ibintu byateye impagarara zikomeye cyane n'ubwoba bukomeje mu baturage, aho abaturage bavuga ko iyi mirwano yaranzwe n'urusaku rw'intwaro zikaze, ibiturika, ndetse ibi byanatumye benshi bahungira mu bindi bice bakeka ko bitekanye kugira ngo barokoke. Amakuru akomeza avuga ko ibitero byasize byangije ibintu bitandukanye birimo amazu y'abaturage, ndetse hakaba haranavuzwe ko umugore w'umunyamulenge w'imyaka 57 y'amavuko yakomeretse mu buryo bukomeye cyane. Kugeza ubu nta rwego rwigenga cyangwa urw'ubuyobozi ruratangaza raporo yemeza cyangwa ihakana ibi birego mu buryo burambuye. Icyakora abaturage bo muri aka gace baravuga ko ubuzima bwabo bukomeje kuba bubi, ndetse bamwe bakomeje guhunga bava mu byabo kubera ubwoba bw'ibitero bishobora gukomeza n'ubundi kubageraho isaha ku isaha. Igice cya Minembwe gikomeje kuraswaho mu buryo bukomeye cyane na guverinoma ya Kinshasa ndetse na guverinoma y'u Burundi, aho ngo bashaka kucyambura umutwe wa M23. Reka ahubwo munyemerere mfungura indi page y'amakuru nerekeze muri teritwari ya Walikale ho muri Kivu y'Amajyaruguru. Gusa waravuga deployment ikomeye cyane, ni deployment ikaze cyane y'ingabo za M23 zongeye kugaragara muri teritwari ya Walikale. Byongera guca amarenga ko ihuriro ry'ingabo za leta ya Kinshasa ryaba ryongeye kuhagaba ibitero cyangwa baba kubitegura. Gusa amakuru aravuga ko ibice bya Walikale bikomeje kubamo umutekano muke, ndetse byongeye no gusiga ingabo za leta ya Congo zongeye kugaragara kumirwa ku kibuga cy'urugamba, aho bari bikoreye intwaro ngo zikaze rwose.
Reka mve aho ngaho mu burasirazuba bwa Kongo nerekeze mu gihugu cya Uganda. Perezida Yoweri Kaguta Museveni yahawe amajwi na minisitiri w'intebe wungirije asaba abapfumu kumumwicira. Uwahoze ari perezida w'inteko nshingamategeko ya Uganda yitwa Rebecca Kadaga yongeye kuvugwa mu itangazamakuru nyuma y'uko hasakaye amakuru n'amajwi bivuga ko ari we wavuganaga n'aba bapfumu. Ikinyamakuru Chimp Report cyo cyatangaje ko aya majwi yaganiriweho mu nama iheruka kubera muri Perezidansi ya Uganda Entebbe. Amakuru yatanzwe n'abantu bavuga ko bazi neza ibi byabereye muri iyi nama baravuga ko Perezida Yoweri Kaguta Museveni yagaragaje impungenge kuri ariya majwi mu biganiro yagiranye n'abayobozi bakuru bo mu ishyaka rya NRM abereye umuyobozi. Muri ayo majwi humvikanyemo abantu basobanura nk'abapfumu bavuga ku banyapolitike bahanganye ndetse no ku bikorwa byo kurinda mu buryo bwo kubarinda mu buryo bw'amayobera. Mu gice kimwe cy'ayo majwi kiri gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga humvikanamo amajwi bivuga ko ari ay'abapfumu bavuga ko ngo baje gukanura amaso y'abanzi ba Kadaga. Aha bavugagamo ngo Museveni. Ijwi ry'abasesenguzi bo ku mbuga nkoranyambaga baravuga ko uyu Kadaga ibi abyifuza nyine kubikora. Museveni bivugwa ko yahawe amajwi n'abantu bamubwiye ko Kadaga usanzwe ari minisitiri wungirije muri iki gihe yaba yarasabye abapfumu kumwica we n'umugore we witwa Jeannette Museveni ndetse na murumuna wa Museveni yitwa General Salim Saleh. Icyakora ukuri kw'aya majwi ntikuragenzurwa n'inzego zigenga kandi nta bushakashatsi bwa gihanga cyangwa raporo ya leta irasobanura byimazeyo kuri aya majwi. Icyakora abantu bavuga ko bazi ibi byabereye muri Perezidansi baravuga ko uyu Kadaga yabajijwe kuri aya majwi muri iyi nama. Bivugwa ko Kadaga yaba yemeye ko yigeze gusura umupfumu nubwo nta nyandiko cyangwa itangazo ryemewe ryasohotse rivuga ibi byaganiriweho muri iyo nama. Uyu Kadaga yavuzweho kujya mu bapfumu mu gihe ibikorwa bya politike bikomeje gufata indi ntera mu ishyaka rya NRM nyuma y'impinduka ziherutse mu buyobozi ndetse no mu myiteguro y'inteko nshingamategeko ya kabiri ya 12. Abasesenguzi mu bya politike baravuga ko ikwirakwira ry'aya majwi ryongeye guteza impaka zikomeye cyane no kutumvikana mu buyobozi bwa NRM, aho abayobozi bakuru bari kuganira ku mpinduka z'abayobozi b'inteko nshingamategeko ndetse no kuvugururwa mu ishyaka rya NRM muri rusange. Nk'uko aya majwi abivuga, abo bapfumu ngo babwiye Kadaga ko mbere hari abantu bari bashatse ngo bakure amaraso mu mubiri we kugira ngo abeho nabi kandi mu mibabaro. Banamubwiye ko Museveni yifuza ko yazamusimbura ku mwanya wa perezida wa Uganda ariko ko hari abanzi benshi bamubangamiye muri uwo mugambi. Nyuma yaho gato abapfumu ngo basabye Kadaga amafaranga ariko ababwira ko ntayo afite. Ati reka turebe uko icyumweru gitaha kizagenda. Uyu Rebecca Kadaga ni umwe mu banyapolitiki bafite ijambo rikomeye cyane muri Uganda dore ko yabaye perezida w'inteko nshingamategeko imyaka 10 mbere yo kugirwa minisitiri w'intebe wungirije mbere, ndetse yari minisitiri ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC. Reka ahubwo munyemerere mfungura indi page ikomeye cyane y'amakuru nerekeze mu gihugu cya Israel, mu gihugu cya Ukraine. Kugeza ubu ngubu haravugwa amakuru akomeye cyane y'imirwano ikomeye ishobora kubura ndetse n'urugamba rukaze. Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin yatangaje ko bagiye kwihorera ku bitero byagabwe na Ukraine, ibitero bigera ku 10 byagabye ku banyeshuri hapfa abantu 6. Perezida Vladimir Putin yavuze ko abantu 9 bakomerekejwe n'iki gitero cyagabwe mu mujyi wa Stromblinsk mu gace ka Luhansk, abandi 15 baburiwe irengero. Ukraine yavuze ko yarashe icyicaro cy'itsinda rirwanisha drone za kiriya yitwa Starbislik, ndetse ntibiratangazwa niba iyi nyubako yaba yarashwe mu buryo bukomeye cyane. Perezida Vladimir Putin
ati nta nyubaka za gisirikare zigeze zitwikwa, gusa dukomeje amakuru y'ubutasi kugira ngo turebe neza iby'ibi bitero. Putin yasabye ingabo gutegura uburyo bwose basubiza iki gitero kugira ngo babaze igihugu cya Ukraine. Ubutegetsi bw'Uburusiya bwo bwavuze ko ibitero byagabwe kugira ngo nyine ngo bivugane bamwe mu bayobozi bakomeye cyane mu gihugu cy'Uburusiya. Gusa drone zigera kuri 16 za Ukraine nizo zarasiye hamwe kuri iri shuri. Umwe mu banyeshuri b'Uburusiya bavuze ko aba banyeshuri bahise bakwira imishwaro, gusa umwe yararashwe. Ku itariki 21 Gicurasi nibwo perezida wa Ukraine Vladimir Zelensky yatangaje ko barashe mu bubiko bw'ubutasi bw'Uburusiya FSB mu ntara y'Uburusiya nyine bwigaruriye yitwa Kherson. Byavuzwe ko abantu 100 mu bari bari muri ibyo bice bishwe cyangwa bagakomereka, aho Uburusiya ati ntibwagize icyo bubivugaho na gato. Gusa kugeza ubu ngubu umutekano ntabwo wifashe neza muri utu duce tumaze iminsi twarigaruriwe n'igihugu cy'Uburusiya.